Takarjala Kher Thakur amchaini takhuk Pranjit Debbarma nok nukhung kahamno khibiwi, bihik bwsano khibiwi Hyderabad o samung khlainai hwnwi thangmani. Abo haino koktwmao kasai phaikha train station o langma arikha, sabo butharkha, sabo sokha, sak sak da thwikha, a kok sai khwnarwkha bihik Mira Debbarma. Tamni bagwi tabuk nini logi nini sai, tamni bagwi thwinani nangkha, bo dino nongkhormani bairao? Nongkhormani hinkhe Mongolbarni simi ani nokni nokhorwi phaikha, Mongolbarni phungo nokhorwi phaikha, Mongolbarni phungo nokhorwi haikhe ang Mongolbarni dino bono call khai hero, nwng nogo da soikha, hwnkhe sokpaikha hinwi hino, hwnkhe nwng tabuk boro, hinkhe ang mama song oro, o mama thwinai nogo ta, oro hinwi sao. Hwnkhe omoni pore hinkhe ang bono call khaima call se maliya. Aboni jekhe call maya mang, call maya mang, call maya mang, ang eko ani babuno kwcharkha, ani bwkrano ta, babu, chini nongle phone bo receive khaiya, boro bo thangkha, boro bo chakha, ang le sai maliya, norokno sai mansinai hinwi ang babuno sakha ta. Hwnkhe chwngkhe boro sinai hinwi hino babu bo, chwngbo siyano ta hinwi. Hwnkhe Tamni bagwi thang bo? Bo hwnkhe tamni bagwi thang omo bolte no bo sao, ang o Tripura o samung khaisai maya. Bo emne khe samung khaisai maya no. Agi thangjak da? Agi thangjakya. Tabukno first? Tabukno first. Hwnkhe bono ang sakha, nwng first thangjak hwnkhe, nwng sibo siya phai phai hwnkhe, nwng flight bai thani thana khe. Flight bai hwnkhe sacha bai sogwi o. Train bai hwnkhe tabuk ajkalo bo bwtharjak laio, twma twma wngo hinwi khwnai tongo. Omo bagwi ang bono mana khaio, ta thani hinwi. Ta thani hinwi mana khai se fridge sarwi bokhok pailaikha. Fridge phalnani hino bo. Hwnkhe ang phalewi de bono ang narwk mano hinwi ang uansugwi bono mana khaimani ta. Bo tobo nokhorwi phaio ta ani nokni. Ani nokni nokhorwi ang bui omo hai khe thangkha ang bono kisa mana khai narwk mankha ta. Tabuk je nini sai mani le nwng, mane buma hai khaka, mane buida yak rwkhna na khe sak sak dang khna. Ang uansukmani hinkhe bo je ano saharo, ani sori ayung muyung wng tongkha. Ang le tamjani wngkha sachi mali ani sori ayung muyung wng tongkha hinwi sao. Hwnkhe bini sori ayung muyung bo ang abo joto bo nugwi tongo, bortoman bini sori ayung muyung wngo. Ayung muyung wngwi no bo chwng o nogo tong malaiya thanglaio ayung bo. Bo nogo horni 12ta 1ta khe nok nokhoro. Eko babu bo sai mano. Chwng dol dol khe se ma bono duty ri mali laio ta. Hinkhe omo haino wngkha na hinwi ang bo uansugo ta bini sori ayung muyung bai wngma bai khe train bo thulu khe thangkho. Ta aphuru bakhlai khna bini sori ayung muyung bai. Kuchuk kuchuk bo wngkha na, mai bo chajak ini bai, bokhorok bo, mane bokhorok bo mihim khna. Omo bagwi kwlaiwi mankha na hinwi ang uansugo ta. Tabuk lukurokno nwng nini saini bagwi nwng tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno hwnkhe ang belai belai khe hambai ma rio lukurokno. Tamoni bagwi ba ani bwsaino tubunani bagwi. Ani bwsaino ang tubuwi mwkhang naisigwi phano ang hor mari kha khe ani bwkha aswk susto wngo. Ang wngsukno ang lukurokno koio ta. Ani Emni bwsaini bumung tamo? Ponjit Debbarma. Ponjit Debbarma. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung Mira Debbarma. Emni nini saini umor rok bwswk rok wngkha na? Ani saini umor 30, 35, 30 rok wngkha na. 30, 35 rok. Hwnkhe nokni bwsa rok le khoroksa tong? Bwsa hwnkhe to khoroknwi. Khoroknwi tong. Chwla masa, bwrwi masa. Kono walaimung rok kwrwi na? Walaima to nukhung kha khe to kisa misa ba ma walaino. Somali dip jora walai. Walaima kha. Somali dip jora walaio. Hai bono nokhorma hwnkhe Sombar, Mongolbarni phungo nokhoro. Hwnkhe walai tini kono mane kotor to Walaimani kotor to kunu patimung kwrwi. Kisa misa halaio, kisa misa salaio. Omo hijangni hwnkhe kisa misa ma bulainai, ma toklainai. Nukhung khaka hwnkhe ba. Hai phano bwrwi hamjakmani, chwla hamjakmani thani khe kwrwi. Ani bo kwrwi, bini bo kwrwi. Omo kha. Bini bo bai kebo dusman kwrwi. Kamini bumung? Kamini bumung Takarjala Kher Thakur.